qu'ils ont un pays qui s'appelle les Comores. Et nous tenons à remercier ceux qui sont à l'origine de cet exploit international. Ma pensée s'adresse à Monsieur Turki, qui est le père fondateur de Cœlacanthes, puisque c'est grâce à sa persévérance et puis son amour pour notre pays que les Comores sont entrés à la Fédération internationale de football. Turquie. Et puis nous avons aussi des jeunes aussi de la diaspora, Ben Amir, qui a eu l'intelligence d'aller piocher, de faire le tour de France pour trouver les meilleurs. Et puis inspirer aussi des jeunes Comoriens sur l'intérêt pour notre pays de disposer d'une équipe internationale avec des internationaux. Il a fait le tour, il a imprégné surtout, il a mis une touche qui nous semble exceptionnelle, à savoir que nous devons chercher les meilleurs, les talents, faire une sélection des talents des Comoriens. Et c'est pour cette raison que nous avons une équipe jeune, mais talentueuse. Et ce qui nous fait dire que ce résultat obtenu, à savoir la qualification de notre pays à la CAN prochaine, n'est pas le fruit du hasard, puisque les résultats sont constants depuis 6 ans. Les résultats sont là, les résultats parlent d'eux-mêmes. Donc, c'est pas un accident, ce qui nous arrive aujourd'hui. C'est pas un accident, mais c'est un engagement sportif constant et puis bien réfléchi et qui nous amène à ce résultat exceptionnel. Comme quoi, ce sont pas forcément les moyens qui font une grande équipe. C'est cette fraternité, cette solidarité et cette conviction comme quoi on a une mission de hisser notre pays au plus haut niveau international. Donc, c'est très, très, très important que cela soit souligné puisque nous avons des enfants issus de la diaspora. Nous savons que dans les équipes nationales, ne serait-ce qu'ici en France, des équipes de Ligue 1, des équipes de Ligue 2, il y a des jeunes Comoriens. Et nous osons espérer, et puis il y en a d'autres aussi. C'est pour vous dire, il y a un jeune Comorien, c'est un neveu, qui est, en ce moment, il a 10 ans. Il est côtoyé par le Barcelone, et puis il est côtoyé par Paris Saint-Germain, et puis par l'équipe de Caen. C'est un jeune Comorien de 10 ans. Et il y a le FC Barcelone qui frappe à la porte pratiquement tous les jours, et le Paris Saint-Germain. Donc nous avons un vivier des talents comoriens, et qu'il est très, très, très important que ces viviers soient identifiés et encouragés. Nous avons une jeune Comorienne qui est en province également, qui est championne du monde de saut et de danse aussi moderne. Elle a eu un premier prix aux États-Unis et elle est originaire de Kourani à Sima. Bon, donc, il y a des talents comoriens qui sont ici, il faut les identifier puis les valoriser. Et c'est ce qui fait non seulement notre fierté et qui donne à ce pays, à notre pays, l'espoir que nous allons pouvoir aussi nous identifier au niveau international à travers des actions, que ce soit sportives, que ce soit culturelles, et puis on parlera d'autres domaines également, puisque nous savons que partout il y a des Comoriens, que ce soit juristes, que ce soit médecins, que ce soit informaticiens, que ce soit des pilotes de ligne. Enfin, nous avons des talents. Nous devons valoriser nos talents. Bon, donc, le Cœlacanthe aujourd'hui nous donne cette opportunité de parler positivement de notre pays au niveau international, qu'ils en sont, enfin, il faut qu'ils soient remerciés. Et puis, nous avons aussi une de notre sœur aussi qui est devenue vice-présidente, cinquième vice-présidente de la Confédération africaine de football. C'est aussi un événement qu'il faut mettre aussi. Elle est très, très jeune, talentueuse, et son talent, sa compétence est reconnue, est connue, mais elle est maintenant reconnue au niveau du continent africain. Et nous osons espérer qu'elle sera aussi connue au niveau international. Bon, donc, je disais tout à l'heure que c'est pas le fruit du hasard. L'exploit des Cœlacanthes, il y a des gens qui sont là, je parlais de Ben Amir, et puis il faut saluer aussi le travail exceptionnel Et puis la conviction de notre entraîneur, du sélectionneur national, Amir Abdou également, qui fait un travail exceptionnel, qui est reconnu, qui est connu et reconnu, puisqu'il entraîne par ailleurs l'équipe qui est en tête du championnat de la Mauritanie. Donc aujourd'hui, ils vont jouer après-demain en Égypte pour essayer de se positionner, d'être en première position sur leur groupe, qui est un groupe quand même très relevé, puisque c'est le groupe où il y a le Kenya, il y a le Togo et puis il y a l'Égypte. Donc maintenant, les Comores vont essayer de disputer la première place de leur groupe avec l'Égypte. Bon, l'essentiel, comme le disait monsieur Hilali dans l'un de ses posts, déjà le fait d'aller en Égypte disputer la première place de ce groupe contre l'Égypte est un exploit déjà. Est un exploit. Bon, donc nous avons des moyens, nous avons des opportunités pour être fiers d'être Comoriens aujourd'hui, à travers le sport, et nous osons espérer qu'à travers d'autres domaines, notamment politiques, nous saurons être fiers aussi de ce qui va se passer dans notre pays, puisque nous avons décidé de prendre notre destin en main. Et cela nécessite une conviction, cela nécessite du courage, cela nécessite aussi de la persévérance. Donc, je tiens à remercier nos frères malgaches, je tiens à remercier nos frères de l'île de La Réunion, puisque j'ai vu un communiqué qui a été publié par le conseil départemental de l'île de La Réunion. Et j'ai vu aussi nos frères et sœurs malgaches qui encouragent l'équipe nationale des Comores. Et puis le conseil départemental de l'île de La Réunion a fait un communiqué pour encourager l'équipe comorienne et puis exprimer aussi leur fierté, la fierté des îles de l'océan Indien d'avoir des ambassadeurs pour représenter l'océan Indien dans cette compétition africaine. Nous prierons à ce que nos frères malgaches qui ont leur dernier match le 30, que ce dernier match soit aussi un exploit pour Madagascar, si cela se traduit, et nous prierons pour que ça soit ainsi, nous aurons, Inch'Allah, deux représentants de l'océan Indien au sein de cette compétition continentale. Et puis les élus de Marseille également, nos remerciements s'adressent à eux, notamment à Madame Gani Samia, Samia, voilà, Samia, qui est deuxième adjointe de la mairie de Marseille, qui, elle aussi, à son niveau, a exprimé non seulement sa fierté de voir des représentants de cette équipe nationale issue de sa ville, de la ville de Marseille, mais aussi elle a exprimé son encouragement. Elle s'appelle Samia Ghali. Ghali, voilà. Bon, donc, qu'elle soit remerciée, puisqu'on sait très, très bien qu'elle est très, très, très liée et très attachée aux Comoriens de Marseille. Et je peux même dire qu'elle est aussi comorienne que marseillaise. Bon, donc qu'elle soit remerciée pour ces mots d'encouragement à l'endroit de nos compatriotes issus de la diaspora. Bon, donc voilà les quelques mots d'introduction que je voulais faire en langue française pour exprimer toute notre gratitude et puis notre encouragement à notre équipe nationale. Bon, revenons maintenant sur les autres sujets. Kwezi watukufu, hama nde heli razamba, omkontsi wahatru wa leo ngiyo na bakiya, ngiyo na nukutwa ndraru, ye nukutwa ya handani ihusiana ye ekipu yahatru ya Cœlacanthes. Kapvatsi mkomori pvanu yaliyo utso harumwa furaha na udjiviwa. Ridjo handza, hayina mndru ikao nge hanikwe makamu, hanikwe makamu ya urongoleya yentsi yahatru. Hayina mndru yahundre bahati ulo beramu yahe ntsi yahatru. Mnyezi Mungu namnike hikima yamnike djitihadi, yamnike uwatwaniya, yafanye izo wana hatru wapvuha harumwa diaspora wafanyao. Ngariferesheyao owazayo wana wanu. Hauka warizaliya wana ngapvo nusu wazalwao watsokubaliwa uka wapvuha Komori. Wana hatru waronesa udjisa. Haukaya uwendji wahao wazalwa manga, wakubali warenge beramu yahe ntsi nge pepeyao harumwa ye dunia kamili. Randzi juzi, hususwani randzi juzi ngaridjuwa uka randzi mezi yapvira, Ikomori ikavumbulwa ndo hasibabu nde sport. Sha randzi juzi, zo udjise ka mndru habuwe magazeti yahe dunia mndru ngone ntsi yahe yevumbulwa ndo. Ngarombo Mungu zizidi, ngaripvesheleyao marahaba wananyasi, hauka zinkati za tsolo mainguni zasiha, sha mana rawaswili pvanu ndapvo ka ngapvo wandru ikao wakawamini uka zo mkinishiha, riwaswilishe ntsi yahatru harumwa daraja hama nda inu. Ende mana ikao e furswa inu, ampvesheleyo ezuki watru, Turki, hauka yende mbaba wahe futru ya Komori, nimpveshele marahaba mendji. Wa Komori, haini pvanu waliyo, ngwaisheleyao e djitihadi yahe, ngizo za ukaya Turki yapveshelwa marahaba mendji, hauka yende mbaba wahe sport, hauka yende yarenge ntsi yahatru, yaipvehao FIFA, Fédération Internationale de Football. Yende yaipveha iho, yatsongesa rawaswili harumwa daraja pvandwa mwana hama nda inu. Ngaripvesheleyao marahaba Ben Amir, mwananyasi ikao makazi yahe ngao Marseille, hauka wakati ye Komori wandziyo harumwa e FIFA, hatanabahi, hafikiri, hahundru mpvezo wa matso, hamba ukaya nge ladhimu wa Komori, wana wahe Komori wadjo uteza mpira, walo manga, wende watsaho pvanu waliyo wadjo wafanye sélection. Wakati yazidjushiliya, kwadjaka utsaha madzina, sha waka utsaha omataalamu, ze talent, wende wazitsaha, ze talent, nda zila mwariziona juzi, zi constitué ho une sélection. Ila yo hambwa sélection des talents. Sélection des talents. Sha pvala kapvatsi sélection ka uya pvuha mahala ni kadha, uya pvuha mahala ni kadha. Wandru waka utsaha sélection ya wandru ikao ngwadjo shinda, wana hatru wadjo shinda, wawane, wateze mpira, e beramu yahe ntsi yahatru ike hadju. Zila kazidja tsolo mainguni zahadja, sha pvala ngapvo wandru ikao wakawamini, non seulement wakawamini, sha wazirenge wazitandziani, Mwenyezi Mungu harinika ushindzi. Ridjira mbeza he sélectionneur wahatru ka leo, waka ntsi yahatru, kaenda harumwa compétition, ridje harumwa niveau ya hadju hama nda ila. Ike pvalo ushindzi ula yakaudja nuwo Mkomori. Yapvo mwandzo nambe ukaya Amir Abdou, sélectionneur national, hapvuha harumwa entsi ya Komori. Yapvo leo ngaridjo subuti ridjireme zifuba, rambe ukaya eka leo riwaswili pvala, ziwaswili ha Mungu, sha ni djitihadi yaho wana wa Komori. Donc, apvo ngarandzo riwaswili rambe ka, na mtafadhwali, ridjo wamini ukaya pvanu ze talent ngasinazo. Na mwono wana hatru, wanashe watru, ze Rohff, ze Cheikh MC, ze Soprano, ze Sakina, na wendji ntso wadjuwa. Walo harumwa ze compétition zahe dunia, waronesa wa udjisa. Na mwene mwangalia harumwa ze équipe nationale zilo Farantsa za foot, za upva mpira. Ngapvo wana wendji wa Komori walo yapvo. Amtsodjo nika mtowa mfano, mi na mwana mshe wangu ulo na maha shenda, udjo hundra maha kume pvanu. E Paris Saint-Germain ye gardien de but. E Paris Saint-Germain ne FC Barcelone, ngwandzo wamsinyise, wende wamrenge. Djeliko kambao, ngwandzo wamrenge wamsinyise déjà. Ngena maha, bientôt maha kume. Nana wasaya ritso wadjuwa, walo wendji, Mwenyezi Mungu nawazidishe. Donc, ngarombo Mungu wahundre ushindzi harumwa e match ya mwiso yahawo ilo mfumoraru iho Egypte. Sha madheli Hilali yazamba, Said Hilali yazamba, amba ukaya pvanu déjà, efita uka ngwendao Egypte, wende warenao ne équipe ya Egypte, Caire. wawanie première position yahe groupe yahao, déjà wo ushindzi. Déjà wo ushindzi. Pvanu ngapvo baraka hama ndezi eka ngazidjao, wandru djwa uzihankulia, wandru wazipvama ndo ndo ndo. Iyo nde mana ikao, ngarombo Mungu, wadjoka hudja, wadjoka urenge ntsi yahatru wayendese maudu. Mwenyezi Mungu yawanike hikima, Mwenyezi Mungu nawabuwe matso, wadjuwe ze ndjema ikao zihundru entsi yahatru. Ngaridjuwa ukaya économie yahe dunia maudu, enamna entsi yahatru yendesiwao, karina ushindo ufanya économie idjo uheze ntsi. Na we ma talents économistes ngasinao. Ngapvo wana wendji wa Komori walo manga, hususwani hunu Farantsa, wabuwa shirika zahao. Yawa mdjo harumwa mva mrwadji. Ili rivumbuwe diaspora. Puisque iyo ngandzo rilamuhe, ridjuwe ukaya, ye Komori ya maudu, ngedjo undwa, eka ngarandzao riunde ha usabuzi. Ye Komori ya maudu ngedjo undwa, ne ze compétences zahe diaspora comorienne. Sha eka ngarandzo riunde ntsi yahatru, ike hama nde ze ntsi zo pvondze. Ngandzao ridéceler, riidentifier, rende tsahe wataalamu. Yapvo rivumbua zahe sport. Sha karina udjo rikentsi harumwa sport bahi. Puisque qui dit compétition nationale et internationale ya sport ya Komori, yapvo ngarivumbuao e diaspora, hususwani nde diaspora ilo Farantsa. Yapvo rivumbua zahe sport. Sha pvanu ze compétences zila raziona harumwa e secteur sportif, ngizo harumwa ze secteur pia. Ngizo harumwa ze secteur pia. Puisque wana hatru rawazaya hunu, ze likoli wazidungao, ngwaonaona e ma futurs décideurs wahe ntsi ya Farantsa. Ngwakontsi ula tabu ndzima naonao. Eni elimu yaho wanu waendesao entsi yahao, ndiyo wana hatru watsungo unikiwayo, ngwasomao likoli ndzima. Ngwaona même niveau de compétence. Ye environnement ngiyo sawa. Ze environnement familial zaho wandru wadjoka urume Farantsa ya maudu, ndizo sisi ritsungo uniko wana hatru. Ye mwana mimi, wana hangu nawazaya, ngwakotwayeo likoli ndzima, ngwaona niveau ndzima na environnement ndzima, ni mabani hangu wa Farantsa. Ikao ngwaona daraja sawa nami, voire même mbese ya hambwani ha nami, ikao ngwaendesao entsi yahao. Yaho mwandzo nambe ukaya ngiladhimu ridjuwe ze ndjema rilo nazo, e baraka Mnyezi Mungu yarinikayo, ne bahati yarinikayo, yaka rizaya wana, ngwao manga, wasomo, ohandze ntsi yahao, yaka wawazaya, ohandze ntsi yahao. Donc, ngiladhimu rike hashiri, ze ndrongoo izo rizitunde, no ndrongoo ridjuwe namna ridjo ushinda rike ne lien idjo ka sain, yahatru, ya upvenufu, ya upvezwa matso, ridjo uka nayo nasi na owana hatru, rawazaya, walo hunu, wasomao. Inde bahati ya Komori. Bon. Ngaridjo amba ka zo nyangu hu mndru hamba, sha ndzo zo ndziro hurenda. Emana nambo izo hindri. Eka ngapvo wandru walapviziwao, hakuu no walo masiwani nde diaspora. Hauka si handza ze ndjema zahao, eka wabaliya lebuni wasiho masiwani, sha eka zidja za ukaya risheza sabuzi zahao, si walapviza ramba kao nyi ma RSA, nyi wandru wa upveya mishana, e haza hanyu tso upveya mishana, nyi wandru ma RMI, nyi ma RSA, namkentsi iho, ba karitsi wa hutaji wa hanyu. Sha ngaridjo ko wanyu hamba mirongo za malizo, wa wandru ikao, entsi yahatru karitsi walinda na ndrongoo itsuka vyontsi. Bon, lo nde le funvu la mwando, rakandza rizitekeleze. Yapvo rikaza kifu upande wahe e sport. Yapvo apvasa ngapvo ndjia ha mkade mndru adje. yahusiana ye politiki. Eka rihusiana ye politiki, yapvo ngwizo za ukaya.